Rusaknya seseorang itu ternyata dirusak oleh istrinya sendiri. Lo ra kita marè. Wa abawaihi, dan dirusak oleh kedua orang tuanya sendiri. Neng, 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 ngèrènger jâ'. Kombong dâ' orèng jâ'. Wa waladihi, dan dirusak oleh anaknya sendiri. Caranya bagaimana? Yu'ayyirunahu bil faqri. Kenapa? Apa yang dimaksud dengan dirusak, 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 dirusak? Binèna ngoca'èn, ana'na ngoca'èn, rèng towana ngoca'èn, mattowana ngoca'èn, arapa ma' èkoca'èn? Polana ta' andi'. Ghun ngoca' ro. Huh, mattowa jâ' dâ' enna' ta' nyambi apa, ghun nyambi rowa. Boh, saporana mon ghânèka ta' èsambi, ta' èkèra kandhâ'. Marèn dâri pangajiân pas sadar. Iyâ. Sadar. Lagghu' sè lakè' entara lagghu' pas ngoca', "Mas, ittaqillah." Patako' ghi, Mas, ghi, ka Allah. Sènga' ghi, Mas, ghi, patako' ka Allah. "Wa iyyaka wa kasbal haram." Sènga' jhâuwi, Mas, sap-kasap haram. "Fa inna nasbiru 'alal ju'," kaulâ mon lapar kowat, Mas. "Wa la nasbiru 'alan nar," kèng mon maso' naraka kaulâ ta' kowat. Dhigghâl maghi ollè sakonè', or sè pentèng padâ maso' sowarghâ. Duh! Yâ kèng dimma sè nemmo, ayo. Sè bâdâ padâ, yâ, Mas. Pessen kaulâ ghi, Mas, ghi. Setoran korang tello arè. Ya Allah, ya Rabbi. Ma' tatemmo ko' la, yâ. Aslina, aslina, yâ, aslina, yâ. Aslina, rè. Sènga' ko'. Mon ta' nem-nemmo jhâ' molè ko'. Ya Allah, iyâ, yu, dâ' iyâ sè yu. Jhâ' molè mon ta' ghâlâ' nemmo. Adâ' asar-ser. Makè sapèna orèng kèco, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus pengasuh Pondok Pesantren Al Furqan, salèrana sè molja Kiai Ahmad, tor jhughân Lora Dahri Usnandar, Lora Marzuki, Lora Abdul Latif, Lora Saiful Mahdi, Al Ustadz Mujahid, Lora Lutfi, Lora Muntaha, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. para pejabat pemerintah, utamanya forum koordinator pimpinan di kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, dan Bapak Danramil, dan yang terhormat Lurah Kelurahan Curahdami beserta segenap aparatur, sadhâjâ Bapak Ibu sè alhamdulillah sabbhâr nunggu, makè lep-cellep. Kaulâ bânnè ghun kopo, londhu. Malar moghâ ajunan sadhâjâ èpacellep è sowarghâ. Ta' dâ' iyâ molè kabbhi. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Malem mangkèn haul masyayikh, èngghi? Pon. Repot, repot nontonna, adâ' iyâ dâ' iyâ. Sret, bessa, bessa, bessa. Arè nyok-nyok diriku. Ta' ponapa. Bismillah. Tapè dhâddhina ta' jhâ' ghir-ghighir. Malolo manglo bân yu. Mon pakabbi ngolok ta' sakè' lè'èr engko'. Sapanèka, orèng ka'dinto mènabi bâdâ acara haul. Tojjhuwân sè partama èngghi ka'dinto imma litadzakkuril mauti wal akhirah. Kaangghuy abâ' enga' ka patè bân enga' ka akhèrat. Stop. Bânnè, Pak, amin. La matè. Kor la bâdâ apa? Dua. Dua. Au li nahwi du'ain li muslimin. Sè nomer dua, èngghi ka'dinto adu'aaghi kepada orèng Islam. Tello'. Au lit tabarruki li ahli salahin. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto ngamrè barokah dâri orèng-orèng sè bhâghus. Sè nomer empa', au li haqqi wajibin, au li ada'i haqqin, otabâ kèng alaksana'aghi kawâjibhân. Sèra? Ana' ka orèng seppo. Yuk, kita bahas satu persatu. Mandhâr ta' terros. Amin. Jhâ' no-mano, jhâ' man-aman. Ko' èdhâr-jendhâr molaè dâri Tlogosari, Ki, Pur. Adâ' sè mandhi duwâna. Termasuk diriku. Wis, wis. Delâ aosangan ghulâ. Dâri cellep, Pak. Nomer sèttong, imma litadzakkuril mauti wal akhirah, kaangghuy enga' dâ' ka patè bân enga' ka akhèr, rumah masa depan kita. Kaulâ bân panjhennengngan odi' bâdâ neng Curahdami ka'dinto sakejjhâ'. Bahkan bânnè èkoca' odi' nèka, di-odi'an. Aku jadi odi'an. Karena ghulâ bân sampèyan nèka nalèkana tèdung ghuru pon saparo matè. Napa polè ghulâ bân sampèyan mon atoro' teori kedokteran? Ètorot teori kedokteran, palèng bhâghus saarè samalem jhâ' pakorang dâri 8 jam tèdung. Matè malolo. Dhâddhi ghu'-lagghu' laporan amal, oh, tèdung, bhâjâng sakejjhâ', tèdung polè, bhâjâng, tèdung polè. Tèdung polè. Dhâddhi ghu'-lagghu' tèdung. Kèng ma' pojhur tèngghi, mangkèn nèka odi' è taon 2025. Tong-settongnga sè bisa salamet dâri kalakowan maksiat, tèdung. Karna mon ghi' mella'a mata, tatemmo mangkèn bân maksiat. Bhender? Oke. Nanti kita nanti nalèkana bâdâ neng akhèrat betul-betul hidup. Karena tidak ada sudah mati. Bâdânna sampèyan samangkèn nèka. Sè ronyi'. Sala ngakan sakonè' la ngaronyo asam aurat. Iyâ, asam urat, wa. Sè kolesterol ko' kabbhi bâdâ tèngghi. Nèka èangghuyyâ ghân Curahdami. Ghân iyâ Curahdami, pon. Maso' ka kobhurân, adâ', ghuru, pon. Endin sèra, ghuru? Ola' bân tana. Èlang jâ, lèghu'-lèghu' ganggu ola' ma' kita. Sè asam urat ola'an. Iku ganggu ghu lagghu'. Arè, sè dhâddhi, rè. Sè thèng-ghântheng, rè. Sè samangkèn parappa'na la ghi' nyap-nganyapa. Ghi', iyâ, iyâ, ghi' nyèng-tanyèngnga. Ghânèka ghu lagghu' mon matè èsepsep. Sèra sè nyepsep? Ola'. Dud. Dud. Didan. Otabâ dud. Jantana bâ ngoca', "Ibna Adam, he manossa, ta'kulul alwan ala dhahri." Samacemma sè tombu è attas tang bughi' bi' bâ'na èkakan kabbhi. Apa sè ta' èkakan bân manossa? Jhâ' malolo makè sè èkakan sapè èampongè. Bhender. Sè èkakan embi' pagghun èampongè. La, la kakan, patadâ'. "Wa saufa ta'kuluka didanu fi batni." Kèng sènga' buktèyaghin, ghu'-lagghu' bâ'na mon la maso' ka dâlem tang tabu', bâ'na bhâkal èghu-ganggu bân ola'. Ngètèk. Padâ. Padâ, padâ ngètèk. Arèya sampè' mangkèn ghi' padâ ta' ètemmo rèya. Arèya salamet ta' salamet, tamaso' rèya. Adâ. Kaulâ sè sossa tako' pas ètanya'aghi, pas nga'-nganga'an, ya. Orèng nèka mon dâpa' ka dâlem kobhur bânnè èyaddhu kacerdasanna, tapè ghi' èyaddhu jhâng-bhâjhâng alako kabhâghusân. Pacerdasan orèng ta' kèra bisa ajâwâb, bhunten. Tapè mon cè' kalakowanna ta' ghenna, karna sè ajâwâb panèka kalakowan. Sampèyan napa kellar ta' onèng bhâsa Arab, karna sampèyan mangkèn nèka kaulâ ghi' posang. Jhâ' sè bhender, nga' apa pertanyaan? Mon pertanyaan kan mon nèng, apa ro? Talqin kan? Ennem kan? "Man rabbuka?" Sapa Pangèran bân Musleh? Tèngghâl kaulâ ta' nyebbhut empiyan, tako' matè ongghu. "Wa man nabiyyuka?" Sapa nabina bân Musleh? "Wa ma dinuka?" Apa aghâmana bân Musleh? "Wa ma imamuka?" Apa imamma bân Musleh? "Wa ma qiblatuka?" Apa kiblat bân Musleh? "Wa man ikhwanuk?" Sapa tarètan bân Musleh? Kan begitu kan? Tapè bâdâ polè pertanyaan polè. Sè nèka lebbi berrâ'. Tello' èssèna kèng berrâ'ân. "Man rabbuka?" Sapa Pangèran bân Musleh? "Wa ma dinuka?" Apa aghâmana bân Musleh? Nèka sè berrâ' nèka. "Wa madza taqul fi hadzar rajul alladzi bu'itsa fikum?" Sapa rè Musleh rè, sè lakè' rè? Sapa rèya rèng lakè' rèya? Mbah Musleh, Mbah Monjo. Ta' onèng. Bisep. Wassalam. Tapè mon Musleh teppa' ka rèng bhâghus, rèng Curah Dami bhâghus kabbhi, pas ajâwâb, "Innahu Abdullah wa Rasuluh." Ka'dinto kabulâna Allah, ka'dinto utusanna Allah, ka'dinto Nabi Muhammad. Langsung bisa ajâwâb. Pas malaèkat adhâbu, "La, la, dung-tèdung padâ bân patèdung mantan anyar." Enga' rowa, la. Dâ' remma mantan anyar. Jhâ' samalem ta' ègressa, ro. Tatemmo sebbhu. Bhender. Padahal mon jhâmma pagghun. Anapa? Dâri sennengnga ta' ègressa 12 jhâm. Hahaha. Ya, mon bâdâ urusan jârèya, nomer tong romèyan, yu. Padâ bân engko'. Dhâddhi ghu-lagghu, sapa ngoca' nyaman, wè? Makè nyaman, jhâ' bâros terrossaghi, iyâ. Akhirra, ghu-lagghu san lè jâgâin, san orèng nè arjâgâin, bâ ngoca', "Lho, napa ma' èjâgâi, jhâ' ghulâ ghi' bhuru ngèdhâ, ko'?" "Ghi' bhuru ngèdhâ apa, la jhâ' ollè 2000 taon?" Kan kiamat sampè' mangkèn kan ghi' tadâ' kabhâr, ro. Kan tadâ' kabhâr, kan? Bâdâ sè bisa mastèyaghi bilâ kiamat, bâdâ? Mon jhâ' Nabi Muhammad ta' onèng. Betul? Kun mon dâ-tandhâna Nabi Muhammad apa rè onèng? Sala sèttong kenapa? Binè'an bânnya'an bân lakè'an. Ya, satèya rè. Ani. Binè'an mon lho. Kè lakè'an ghun to'-malto' padâ bân kacambâ, ro. Mon binè'an, wuh, kajâ' binè'an. Polè, binè'an jân lebbi bânnya' bâdâ è pasar. Ta' la bhender. Polè, napa? Kasratul matar. Kasratul matar. Wa qillatun nabat, bânnya' ojhân, ojhân terros malolo. Kèng ternyata bu-tombu'na ta' patè ngasèllaghi. Maso'? Sadhâjâ rèya. Polè. Ya, èdingngaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Ma' cora' bâdâ arèya. Mara neng-neng ghâllu. Sayati 'alan nasi zamanun. Padâ ta' taon. Yakunu himmatu ahadihim batnahu. Akan datang satu zaman pada manusia di mana yang ada di otak mereka itu tidak ada lain, urusan tabu' malolo. Dâpa'? Sakalangkong. Bâdâ orèng cora dâmi sè atokaran gara-gara tahajjud? Padâ. Bâdâ orèng cora dâmi sè atokaran gara-gara khataman Qur'an? Bâdâ orèng cora dâmi atokaran gara-gara sangkol? Alhamdulillah. Ada. Bâdâ orèng cora dâmi dhâng-kadhâng èrèyan, dengkiyan ka orèng sè lebbi sukses è dâlem dhunnya. Tamba ma' pas santrè binè' noro' akopa' 2 taon apa mbiyan, yè? Elu, ini kaki dulu. Bâdâ è cora dâmi dhâng-kadhâng sè notopan lakona orèng. Bânnya'. Ente ghâllu ro, ghi' korang ngejjhit, ro, rè. Bâdâ è cora dâmi sè peggel mon tatangghâna, tarètanna, la-bhâlâna lebbi maju kabâdâ'ânna. Ma' cora ta' molèya kok, rè. Napa bânnya' kabbhi rèya? Torè ghulâ mangkèn bhâsa ghulâ bâ' kasar, sènga' jâwâb apa bhender? Bâdâ mon rèng jhâjâ sampè' èsèhèr? Oh, dâ' iyâ, ra. Wes, ambu la. Dilanjut. Yâ, jhâ' rèng lè temmo yâ panyakèt, ta. Kan berarti, ghâlânon, ghâlânon, kan berarti lè cè' para'an ro kiamat ro la. Wes, polè bâdâ. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, ini lagi. Itu lagi ini anehnya, ya, waktu, aduh, la kopa' polè kita ketemu jâ' apa, nyè? Mangkèn pamarè ghâllu, marè bâ kopa'. Sayati. Sayati polè. Arè bânnè sayati mon la bâdâ ata berarti. Bukan akan datang, telah datang rè nyamana. Ajurunggut sudah ini. Sayati 'alan nasi zamanun. Akan datang atas manusia satu zaman. Halakur rajuli ala yadi zaujatihi. Rusaknya seseorang itu ternyata dirusak oleh istrinya sendiri. Lo ra kita marè. Wa abawaihi, dan dirusak oleh kedua orang tuanya sendiri. Neng, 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 ngèrènger jâ. Kombong dâ' orèng jâ. Wa waladihi, dan dirusak oleh anaknya sendiri. Caranya bagaimana? Yu'ayyirunahu bil faqri. Kenapa? Apa yang dimaksud dengan dirusak, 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 dirusak? Binèna ngoca'èn, ana'na ngoca'èn, rèng towana ngoca'èn, mattowana ngoca'èn, arapa ma' èkoca'èn? Polana ta' andi'. Pagghun ngoca', ro. Huh. Mattowa jhâ' dâ' enna' ta' nyambi apa, ghun nyambi rowa. Wah, saporana mon ghânèka ta' èsambi, ta' èkèrè kandhâ'. Ma'ala pola, ya. Apa nomerra? Ai, bânnè rè, merrè rè. Sampèyan jhâ' ngoca' nga' ghânèka, jhâ'. Ghânèka mon ta' èsambi ta' lembur, jhâ'. Makè la nyambi lèncak, makè la nyambi lemari, la pamapan, keluaran Informa. Sè ngala' sè larang, mon neng Informa la ngala' sè larang. Sampè' dulu èangko' dâri truk, kèng mon jârèya ta' èsambi, ghâbây apa? Adâ' remma. Poro peddhâng ghuring, yu. Mattowa sampèyan. Akhèra. Si, akhèra, ya. Lu ini ngaghi. Fayadkhula. Pas orèng rèya maso'. Al-madakhila, dâ' ka tempat-tempat maso', dâ' ka kalakowan-kalakowan. Yadhhabu biha dinuhu, gara-gara kalakowanna orèng ka'dinto, aghâmana ancor. Aghâmana ancor. Anapa orèng nèka ma' berani berbuat maksiat? Aponapa orèng nèka ma' berani melakukan sesuatu? Nga' ghânèka. Sampè' ngèco', korupsi, bân laèn-laènna. Apa-apa, Bang? Sè penting abâ' salamet, ta' èkoca'è mattowa, ta' èkoca'è rèng towa, ta' èkoca'è ana', ta' èkoca'è binè. Abâ' ghi' ta' ollè sajjhâm mala èsep. Lè bârâmpa lebbi? Ollè 20. Ollè 20 mennit. Bâ, sapa sè ngoca' toron, yu? Ai, rèya. Ello' ghâllu. Arè ghi' ta' maso' inti, arè ghi' kembhângan. Lu marèn ghi' ngoca' la jurus ko'. San-mèsan nalpo', lè. Dhâddhi sampè' maso' ka kalakowan-kalakowan sè ta' èridhoi bân Allah. Anapa ma' bângal? Tako' èkoca'è mèskèn. Bânnya' kadhâddhiyân nga' nèka makè. Bânnya' ta' bânnya'? Pas pakowa'a ta' iyâ, mon ri' binè' jhâ' radhâ molè marèn dâri pangajiân pas sadar. Iyâ. Sadar. Lagghu' sè lakè' entara lagghu' pas ngoca', "Mas, ittaqillah." Patako' ghi, Mas, ghi, ka Allah. Sènga' ghi, Mas, ghi, patako' ka Allah. "Wa iyyaka wa kasbal haram." Sènga' jhâuwi, Mas, sap-kasap haram. "Fa inna nasbiru 'alal ju'," kaulâ mon lapar kowat, Mas. "Wa la nasbiru 'alan nar," kèng mon maso' naraka kaulâ ta' kowat. Dhigghâl makè ollè sakonè', kor sè penting padâ maso' sowarghâ. Dhu! Yâ kèng dimma sè nemmo, ayo. Sè bâdâ padâ, yâ, Mas. Pessen kaulâ ghi, Mas, ghi. Setoran korang 3 arè. Ya Allah, ya Rabbi. Ma' tatemmo ko' la, yâ. Aslina, aslina, yâ, aslina, yâ. Aslina, rè. Sènga' ko'. Mon ta' nem-nemmo jhâ' molè ko'. Ya Allah, iyâ, yu, dâ' iyâ, sè yu. Jhâ' molè mon ta' ghâlâ nemmo. Adâ' ser-ser. Makè sapèna orèng kèco', Pak. Temmo bi' engko' bân, yu. Ya Allah, nèsèra ka lakèna, yu. Mon pas ta' ollè pèssè, ta' ollè molè, dhu, dhu, ya. Jadi ya mon dâ' iyâ, sè lakè', jadi wali, jadi wali, wali, wali. Wali, wali. Mon ta' ollè pèssè, ta' ollè molè. Wali, wali. Wali, wali, wali. Dhu, remma ca'an. Rèng jâtè ko'ong. Oh, bânnè rèng Juradâmè. Alumni kantom, yâ. Jhâ' dus-nodusè nyaè bân, yu. Adhu, nah, nyè. Alumnina ajunan nèka, nyè. Lakèna la ta' èpamolè mon ta' ollè pèssè, kok. Nyè. Du'aaghi, nyè, du'aaghi, nyè, nèka, nyè. Acara usaha ruqyah nèka. Duh, ya Allah. Pojhur ta' ollè rèng dinna'. Pas ta' ollè pèssè kèya, pas ta' ollè molè kèya. Kakak emma' kèya. Apa ta' èberri'? Apa? Oh, alhamdulillah. Maaf. Si. Dingngaghi. Sè ngator rejekkè nèka bânnè lakèna empèyan, binè-binè. Sè ngator rejekkè semata-mata Allah. Sènga' rejekkè bânnè ollèna lako, lho. Rejekkè nèka karna paparèng dâri Allah. Makè la dâ' emma' ta' bisa. Orèng nèka mon pas langsung èpondhut malolo bâgi'na, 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 san la tadâ', matè, Pak. Matè. Bah, kita ketika meninggal dunia berarti persediaan rezeki kita itu sudah ndak ada, loh. Oh, oke, oke. Dengarkan informasi berikut ini. Ba, ajâ mon èbâlâi. "Ma min ahadin illa wa lahu babani fis sama." Tidak ada dari seorang pun kecuali dia memiliki dua pintu di langit. Pintu satunya adalah pintu rezeki, pintu satunya adalah pintu laporan amal. Maka bila mana dia sudah meninggal dunia, itu sudah tertutup keduanya. Dan bila mana yang meninggal itu adalah orang saleh, maka langit menangis. Kenapa menangis? Karena langit sudah tidak merasakan nikmatnya ada laporan amal sè ghus-bhâghus. Bumi juga menangis, karena can bumi, "Arèya ko' la korang, ya' sè asujud jârèya. Sè dâina nèmpèl ka engko'." Maka ketika ada orang meninggal dunia, ternyata dia tidak pernah bersujud, tidak pernah melakukan amal baik, sebagaimana Fir'aun beserta dedengkot-dedengkotnya. "Fama bakat alaihimus sama wal ardu," maka langit tidak pernah menangis dan bumi tidak pernah menangis. Sehingga ketika pintu itu dibuka, èpatoron nyamana rejekkè. "Walakin yunazzilu biqadari ma yasha." Sè èpatoron ka'dinto adalah rejekkè takaran dâri Allah. Mètorot kasokanna Allah. Mangkana sè parlo èpènta bulâ bân sampèyan napa? Barokahna. Dinah makè sakonè', sè pentèng barokah. Yalah. Arè bân ngajhi ta' ampos, ro, langsung alakè ngarana bâri. Iyâ, marè bâlâna. Dhâddhi pojhur mangkèn nèka bâdâ pangajiân. Marèna. Oh, dâ' iyâ, iyâ. Yâ, tèmbhâng pas èkonè'è malolo dhuli matè, yâ. Bhender? Sudahlah. "Wardha bima qasamallahu lak, takun aghnan nas." Terimalah apa yang menjadi bagian dari Allah, maka kamu akan menjadi manusia paling kaya di dunia. Narèma ka paparèngnga Allah, maka sampèyan bhâkal dhâddhiyâ manossa sè palèng soghi è dhunnya. Kèng pabânnya' è dhunnyana sampèyan kèng mon ta' narèma ka paparèngnga Allah, berarti sampèyan adalah manusia sè palèng mèskèn di dunia. Makè la apolowan triliun pèssèna, pagghun ghi' terro korupsi malolo. Yâ, kombo. Sè ta' andi' yun triliun ko' roko'an andi'. Tella' nyaman, dâri dinna' ngokos, dâri dinna' ngokos. Dhâng-ghuring kos-ngokos. Kopi mabhântes, roko' durno. Iyâ, rè, arghâ 5 èbuwân. Pangoca', ma' modâ roko'na. Sè èkabhuto dâri roko' rè apa? Kokos. Kan la sè pentèng ngokos. Apalah artinya merek mon dâ' kokosan? Sè pentèng abâ' sehat, bhender? Makanya pèssèna mon ghering malolo. Nya' pèssèna kèng sakè' malolo. Ghâbây apa, ghi? Ta' andi' pèssè, sehat. Mèlè ka'emma, bân? Berarti sènga' lagghu' ta' andi' pèssè bân mara. Sala ngoca' mèyan, mèlè sehat kèng sè nya' pèssèna. Dâ' iyâ, ra. Du'a-du'a kopa'. Iyâ, bhender, bhender, ya. Alhamdulillah. Lanjut. Yang kedua, au li nahwi du'a. Adu'aaghin ka orèng sè ampon adhingghâl Allah. Du'a nèka sampèyan ta' osa bahas dâpa' ta' dâpa', padâ ta' tao. Lha iyâ bhâi la. La du'a. Tegghu' nèka dalil dâri ghulâ. Sip, ta' osa bâta proses, yang penting menikmati hasil. Mangkana sampèyan rèng binè' mon alakè, ta' osa ghi' tanya'aghi. Sampèyan sè asonnat, sakè' ghi, Mas. Apa ma' atanya dâ' iyâ? Sè penting nikmati hasilnya, roh. Bukan ih, Mama. Bentèk ghâllu. Sampèyan mon ngahol-ngahol, roh, bunyi buin, roh. Napa tojjhuna? Ayo. Marèn ma' èkabâlâ bân ghulâ. Apa tojjhuna, yâ? Ngèrèmè. Ma' la ngèrèm amalon. Bâdâ sè di atas ngèrèm. Ayo, apa? Ngènga', oh, ma' ngènga' nama lolo. Sedekah. Bâdâ. Di mana kah? Dâ' ta' cè' malem, ah. Dâ' sataon, yâ. Tojjhuna ponapa? Sè sobung omor mellè sapora. Mellè salamet, kan èngghi, kan? Kan itu tojjhuna, kan? Dhâddhi ta' osa bahas, sè penting salamet, sè penting sapora. Maghi abâ' ta' dâpa', ta' dâpa'. Jadi, ka maghi la dâ' remma, apa ta' tatemmo jâ. Sè ta' parcajâ, pagghun ngoca' ta' dâpa'. Sè parcajâ dâpa'. Maghi la dâ' remma, dâ' remma. Anapa ma' ta' padâ? Sudut pandangnya beda. Padâna bân ghulâ nolès nomer 6. Empèyan pagghun ta' kèra endâ' ngoca' 6. Can empèyan 9, jâ' empèyan bâdâ ghânèka. Ghulâ pagghun 6. Ghân bilâ, ghân kiamat ta' bâdâ. Mon terro padâ, dâ' sè ètemmo. Oh iyâ, 9. Empèyan ka kanto. Oh iyâ, 6. Begitu. Artinya perbedaan tidak akan pernah selesai sampai kapan pun. Ghulâ mangkèn matora, hadis sahih. Bi syarti Muslim. "La yajtami'u qaumun muslimuna yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa istajaballahu du'a'ahum." Ta' akompol sèttong kaom, tello' bhâi sè nya'-bânnya', arè aèbuwân, dhi. Ta' kompol sèttong kaom, padâ Islam, ma, sabâgiyân adu'a, sabâgiyân ngoca' amin, maka pastè du'a jârèya ètarèma bân Allah. Ghulâ mangkèn adu'a. Sè èyaholèn malem mangkèn malar moghâ èpatèngghiyâ dârâjhât sareng Allah. Tèngghi la, uwè la marè. Jhâ' ghi' caca dâpa' ta' dâpa'. Sadhâjâ rèng seppona sè hadir malem arè mangkèn èsapora dhusana. Ghuru-ghuru sè bâdâ è ka'dinto malar moghâ dhâr ghi' parèngna lanjhâng omor, sehat walafiat. Bângaseppona perintis pondhuk sè bâdâ è ka'dinto. Perintis pondhuk sè bâdâ è ka'dinto. Malar moghâ sareng Allah astana nèng è barzakh panèka èpadhâddhiyâ raudhah min riyadil jannah. Kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Amin. Trè-santrè sè mondhuk ollè èlmo manfaat, èlmo barokah. Oh, iyâ, marè. Ghânèka, po. Dhâddhi, empèyan ghun adu'a ngene. Sè penting bâdâ sè noro' amin, ro. Ghulâ du'a amin, noro' amin. Selesai. Mangkana empèyan mon entar ka kobhurân, jhâ' bi' kadhibi', sambi, ana'an, bân mantona, jhâ' la tokar malolo. Empèyan sè ghi' buru. Mayu, Cong, mayu, Cong, mayu, Cong. Pan Siti, mayu noro', Na'. Mara neng-neng noro'. Katello, bân bhâi kompoy, pas du'a. "Ya Allah, sapora'aghi dhusana anu." Amin. Sapora, bân. Sedikit. Ta' osa ruwet-ruweten. Bhâsa Madhurâ, padâ. Bhâsa Jhâbâ, padâ. Sunda, padâ. Bhâsa Arab Fusha, padâ. Amiyah, padâ. Jhâ' sè andi' bhâsa nèka bânnè sè Allah sè andi' bhâsa nèka. Paham? Padâ dhâddhi bhâsa. Jhâ' kertek atèn ghulâ bân sampèyan èpangghi bân Allah, Allah paham. Ngartè, ghi? Sampèyan mon entar ka kobhur, dâ' iyâ, Bu. Bismillah. Arè angghep kobhurân. Kèng arè mèja. È kamma bârâ' ghi, bârâ' kamma. Kassa' bârâ', nèka tèmoran. Ya, bismillah. Ghulâ berarti nèng di bârâ'na. Ghi? Nèng di bârâ'na. Nèka, kan mon eppa' bân embu' sè matè kan ka bârâ', ro? Ya, ya. Fatihah. Fatihah èyatorraghi dâ' ka Kanjeng Nabi bân sadhâjâ keluarga Nabi bân sadhâjâ keturunan Nabi. Al-Fatihah. Mari sini, Kak. Fatihah èyatorraghi dâ' sadhâjâ ahli kobhur sè bâdâ ka'dinto. Bân Fatihah èyatorraghi dâ' ka eppa' bân embu'. Èyatorraghi dâ' sadhâjâ ahli kobhur. Malar moghâ èsapora sareng Allah. Salamet dâri sèksa kobhur. Al-Fatihah. Marè sanèka sampèyan, Mbah, maca sè apal sampèyan. Bân sesuai bân kabhutowan sampèyan. Sampèyan kabhuru, jhâ' nya'-bânnya'. Ta' kabhuru, palengkap. Bân sin Yasinna, bân Tabarokah. Kèng mon kabhuru, sakejjhâ' bhâi. Sè penting rutin. Penting rutin. Baca Fatihah. Qul hu 10. Anapa? Nèng hadis, orèng maca Qul hu 10, èbângonnaghi compo' è sowarghâ. Hadis sahih. "Man qara'a Qul huwallahu ahad asyara marrat banallahu lahu baitan fil jannah." Ampon la tanya ka Google, ta' rèng sahih. Iyâ, tanya ka kitab yang jarang dengan, udah ka Google, luar, luar. Sahih. Boleh, ini kayak gini. Marè sapanèka sampèyan angka' kanan. Itu, itu sadu ija. Iyâ, iyâ, iyâ. Pindah sampèyan. Sampèyan kan mangkèn nèka kan nèng di bârâ'na. Pindah ka tèmor. Adhep ka bârâ'. Anapa? Karena mon rèng adu'a, bhâdhân nèka adhebbhâghi ka kiblat. Tanang, kiblat bâdâ è langngè'. Sanèka. Mangkèn sampèyan mon adu'a, ta' langkong nyo'on sapora. Bânnè dâ' iyâ, yu. Aro cellep. Mon adu'a dâ' nèka. Karena nèka ngadhep ka langngè'. Dhâbuna Imam Nawawi, anèka kiblat bâdâ è langngè', sanèka. Maca ghâllu bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bâ' maca sholawat, ya. Terserah. Kèng tadâ' sholawat terserah. Ghi, sholawat sè apalagi mbiyan ghuru maksud. Kèng adâ', bâ' nyarè sholawat terserah. Ta' kèra nemmo bâca. Dhâddhi Allahumma terserah ro maksudda up to you, roban-soroban, ro. I love you. Jangan, Pak Tentara, I love you itu. Iyâ, Pak Tentara. Yang love you ka sapa jhâ' binè ta' nemmo? Bâdâ è roma, Pak Tentara. Ini lagi. Allahumma, sampèyan ta' osa anu, jhâ'. Apa ro nyamana? Ta' osa anu, cama jhâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampèyan apal sholawat nariyah, nariyah. Sholawat fatih, fatih. Ampon, terserah. Marè sanèka langsung. Ya Allah. Sadhâjâna ghânjhârân bâcaan, tarèma'aghi bân padâpa'aghi. Mon ta' nèng didâ' sè padâpa', ra. Dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi bân sadhâjâ kalowarga Nabi, sapora'aghi dhusana. Panoro'. Amin. Bâdâ sè ta' osa sanèka. Èkabâlâ. Èkabâlâ. Sebelum mangkat ka kobhurân, langsung dia mellè pentol. Jadi, ya, mon èbâlâi. Bânnè kèkè' lengko'. Buh, la, mellè pentol. Jhâ' lalèma', jhâ' 10. Langsung nyarè na'-kana' yatim, otabâ na'-kana' kènè', otabâ ka sapa sè lebur ngakan pentol. Ya, na', pangoca' sampèyan. Ghânjhârân èyatorraghi dâ' ka eppa' bân embu'. Ghânjhârânna sadhâka èyatorraghi ka eppa' bân embu'. Sabâb Imam Nawawi adhâbu, nyedekkaè orèng seppo duwâ', èngghi, nyedekkaè orèng sè ampon sobung omor, nyedekkaè, ghânjhârânna tasilu ilal mayyit, wa yantafi'u biha. Pastè dâpa' dâ' ka mayyit, wa yantafi'u biha. Dan mayyit bisa mengambil manfaat dari sedekah kènto. Ya, bhender, ghi? Bila khilafin bainal muslimin, tidak ada sama sekali perbedaan pendapat di antara orang Islam. Sèra sè adhâbu? Imam Nawawi. Sapa sè ta' parcajâ Imam Nawawi? Sè ngarang Riyadhus Shalihin karowa. Karowa adhâbu, mon sadhâka, tadâ' khilaf di antara orang Islam, siapapun pendapatnya, pastè dâpa' dâ' ka mayyit. Tasilu ilal mayyit wa yantafi'u biha. Dan bisa bermanfaat dan diambil manfaatnya oleh mayyit, sedekah. Dâpa' ka kassa' sampèyan makè ta' tahlil ta' napa, yu? Kan marè aberri' pentol, bân. Hadir sampèyan. Untuk apa ziarah kubur itu? Untuk mamarè kerrongnga orèng sè sobung omor ka sampèyan. Kenapa? Karena orèng sè sobung omor peddhâng dâ' ka orèng sè aziarah. Wa qila, tello arè. Yaumal Jum'ah, wa yauman qablahu, wa yauman ba'dahu. Arè Jum'at, arè Kemmis, arè Sètto. Nèka peddhâng jâ pon nyerèdhep. È dâremma marè kerrong. Padâna ghulâ. Rèng seppo bâdâ Jember ghi' ompama ghi' bâkto bâdâ sowarghâna. Ghulâ pagghun ngèrèm m-banking ghâtto. Sakiya, iyâ kan m-bank. Dâremma ngèrèm wesel, jhâ' la ta' parlo toman. Jhâ' mon bâ' masih. Ngèrèm ghulâ. Eppa' bân embu', kèng ghulâ ta' toman molè ka Jember. Eppa' bân embu' ghulâ pas ngoca' sanèka. Jhâ' mon moslè kana', èsangghup ko' bhuto pèssè tok, iyâ. Jhâ' engko' kerrong ka orèngnga. Betul? Begitu. Dhâddhi, sampèyan nèka bhunga talèbât. Bhunga talèbât. Dâpa' ka sampèyan ngolok salam. "Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Wa inna insyaallah bikum lahiqun." La ngala' kembhâng, tètè. Makè ta' anu apa? Kan ghellâ' la marè sadhâkaè. Mon cè' kabhuruna rowa. Nèkè bherri'na cem-macem cara bân ghulâ sampèyan. Mèlè ghâmpang, rowa. Mèlè ghâmpang, ghulâ ta' marè ruwet sampèyan. Karena mangkèn nèka orèng sè ta' aziarah kobhur, dhâng-kadhâng kèng ruwet polana ta' apal sè atahlil. Èngghi, kan? Pas ghi' usaha ngajhâk ustad, sampèyan ta' usaha ngajhâk, nyarè pentol kok. Ghânjhârân èyatorraghi, ya. Sedekah. Nah, la ta' asadhâka, ghi' ta' tontar ka kobhurân, caneppan. Kok jhâ' sakèng bisa odi' polè, bhendhem bi' engko'. Ya Allah. Mon ca'èpon ghuru dân ghulâ Ki Zuhri Zaini, mon bisa mabâdâ 1000 arè bân arè. Dâremma carana? Nyedekkaè orèng seppo sabbhân arè. Kèng bâdâ polè qaul sè maso' sè mantep ka ghulâ. Napa dhika? "Intifa'ul walid bi ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la." Orèng towa langsung bisa mondhut manfaat dâri kalakowan bhâghus ana', èkhosossaghi ta' èkhosossaghi langsung dâpa'. Oh, cora' nyaman, rè. Nyaman. Ma' bisa, kè? Ma' dhâddhi keppa' bân embu', jhâ' orèng sè noduwaghi kabhâghusân. Mon empèyan sè èduduwaghi pahala ko kabhâghusân, ghânjhârânna èkèrèm ka sè noduwaghi. "Ad-dallu 'alal khair kafa'ilihi." Enga' ghulâ nèka, pas kalakowan lagghu' nèka. Arè Jum'at kan lagghu'? Jum'at lagghu', pas èkalako bân sampèyan. Mèlo ghulâ. Ijâ' bisnis bhâi bâdâ dâ' iyâ enna', kamma kè? MLM, multi level marketing. Nyarè jaringan, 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 poin maso' ka attas. Ya, dâremma, dâremma, dâremma. Maso'? Mayu molè. Alhamdulillah. Iyâ, sapa sè soro marè maghrib bâ'na, yu? Jhâ' engko' ta' nyoro, satèya la ghighir. Bân ta' tao ka parembhâkna, ro. Jhâ' ora parembhâkan ghighir, ro. Nèka kèyaè ghi' bâdâ, yâ. Engko' rè sè ollè konjhângan kadâ' ka Telogosari, ka Kembhâng, ro. Ataonan sè ngonjhâng, kèyaè ngampong ghi' bhuru ngonjhâng. Iyâ, bâ' bâ'na bâ' ghighir ka engko' la matowa bân, yu. Bâ' engko' èghighir polana lamban. Engko' dâ' remma sè dhuliyâ molè dissa' jhâ' sè ngonjhâng dissa' la ollè taonan. Ghulâ dissa' dâpa' ghellâ' sè mangkat bâdâ maghrib. Kèng pas ojhân èrus-durus. Orèng dâ' orèng sakalè, engko' apidatoa karengngè. Jhâ' ghun sè bâdâ règgu. Èsabâ' è lapangan. Tanya'aghi ka YouTuber, yâ. Apidato ko' dâ' iyâ malolo ko'. Congo' dhâggi'ân ollèna. Èngghi, bânnè kèng ta' ngabhuruwaghi sampèyan, ghulâ. Jhâlân katerrowa. Dâri ka'dinto sampèyan. Opo? Ella makè sè nyetir ngerem malolo, yâ. Ah, ma' adâ' diri kunyuk-nyuk. Wes, sampèyan pon nantè marè maghrib la dua pèsowan ngono, temen. Engko' ghellâ' sè ngabbher dâri Tiris Probolinggo, sè ngetro dhuliyâ dâpa' ka kanto nèka. Abu Allah, bâng bât bâng bâng. Jadwal ghulâ salbut mangkèn, yu. Ghellâ' dâri Tiris Probolinggo mangkèn ka kanto. Lagghu' ka Probolinggo polè. Wah, langsung Pasuruan. Dâri Pasuruan ka Banyuwangi. Ai, nyok-nyok. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Èngghi, can rèng roma, mè' la jhâlân bhâi Musleh jârèya. Can anu, can kakak, mè' la jhâlân bhâi Musleh. La mangkadhâ ka Mekkah korang 6 arè, kok. Ghulâ ka Mekkah dâ' korang 6 arè, nyambiyâ jemaah 436. Èngghi korang 6 arè la, yu, can bâjân mon ka mangkadhâ jhâu, can soro jhâ' kalowaran, tako' bâdâ apa. Ta' kalowar dâri remma. Jhâ' iyâ engko' la kalowar ghi-ghiri. Apa polè ta' kalowar diriku? Sè nomer tello'. Sè nomer tello'. Iyâ, mon parappa'na nyaman, cètè' gresset, iyâ, iyâ. Padahal la abit, iyâ. Ollè 40, ollè 45. Wah, wah, membajari ta' nyambit jamba'an. Abâ iyâ, sapa sè ambuwâ? Orèng panapan ongghu. Sè nomer tello', litabarruk, ngamrè kadhi kèyaè mangkèn, yâ. masyayikh ka'dinto. Abâ' kèng amrè barokah, kèng terro barokah. Istilana napa? Terro ngamponga paraddhuna. Tapè èsep. Dâ' nèka tèngghi, sè dâ' bâdân nèka rèngan. Abâ' karo anakko ta' èpèdhep-pedhep, san la toron è ghighiri. Rèng binè' lakon. Dhâddhi sapanèka. Abâ' nèka terro ngamrè barokah. Istilana ngalap barokah. Sampèyan ma' ngoca', "Dâ' remma ènggi. Bâdâ barokana jhâ' la tadâ' èko." Ulama adhâbu neng dâlem kitab Bughyatul Mustarsyidin, "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Mereka itu ketika meninggal dunia, mon orèng-orèng sè paraddhu ka Allah, arowa, ca' kasar, ca' kasar, saporan, saporan. Sala, bhender, pokokna neng kitab ini. Arowa jân saktè, èko. Jân rajâ barokah nèko. Jân rajâ barokah. Tasarruf jân hebat rowa. Mon lambâ' kèyaè rowa ghi' bâdâ sowarghâna. Artèna, ghi' odi'. Arowa entar dâ' emma, ghi' terikat bân bâkto. Dinna' Probolinggo 3 jam, Probolinggo Banyuwangi ghi' bisa 5 jam. Mon la sèdhâ, tadâ' bâktona, sudah tidak memiliki tempat, sudah tidak, itu ke mana-mana, set, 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 begitu. Kan nèng-onèng mangkana sampèyan, alumni-alumni dhâng-kadhâng mon andi' masalah, andi' masalah, kèyaè rabu bân bu nyai kadhâng. Kadhâng abâ' bârâmpan bhender, itu kan ilem mimpi kadhâng. Marè kok la. Itu kan. Èngghi. Sadar, Pak. Artinya apa? Ternyata beliau-beliau itu tetap apa? Tetap memantau pekerjaan kita. Karena ka'dinto didukung oleh hadis Nabi. "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Perhatikan, amal-amal kalian tuh yang hidup, itu semua ditampakkan kepada saudara-saudara famili kalian yang sudah meninggal dunia, termasuk guru-guru kalian. Sampè' bâdâ jhâ' eppa' embu' rowa wasiat ka ana'na, "Cong, bâ'en mon ko' ghi' bâdâ omor, Cong. Bâ'en apa sè èkalako neng è kamar bâ'en ko' ta' peddhâng, Na'. Dhâddhi bâ'en ghi' bebas alako dhân-sabhârâng. Kèng sènga' iyâ ko' san la matè. Bâ'en alako apa bhâi nyerreddhep ka engko', bâ'en sènga' jhâ' nodhu sèngko'." Rèng towa nèka rata-rata ta' terro pemberian ana'. Sè penting na'-ana'na la kor-akor, ta' atokaran, aroko bessa. San ngèdingngaghi atokar, nyo'-nyo'. Padâ na'-ana' merantau. Merantau ka man-kamman. Rèng Bondowoso merantau. Ka Solo, ka Jogja, Jakarta, mokka' toko, apaan, jual bakso, apaan, jual kain. Molè, mudik, tellasan. Pas lè-ollèna ka eppa'na bân ka embu'na jâ-rajâ. Bâdâ sè ollè kulkas dua pintu. Bâdâ sè ollè AC, bâdâ sè ollè anu. Kèng tong-sèttong adâ' sè nyapa ka satarètanna. Eppa'na bân embu'na pas ngoca', "AC-na cellep, Na'. Kulkassa cellep, Na'. Kèng kalakowanna bâ'na mapotthot. Sep-nyersep ka ro'-perro' tètè'. Ko' ta' èpangèddhâ tèdung." Bhender? Jhâ' mon eppa' bân embu' mon dhi'-andhi' èbâghi ka ana' kabbhi. Kèng mon ana' ta' ghi'. Ta' ghi'. Ta' ghi'. Mobil ana' ro mon soro sambi ka eppa'na bân embu'na, sapa curiga, bisa bhâi ro bensin la tadâ'. Aro kèng soro èssè'è. Aro kèng ngala'a bâtè. Ana'na tello' èmellaghi mobil kabbhi bân rèng seppona. Pas eppa'na bân embu'na ghi' mellè mobil tong èbâng, ro bânnè kèng sombong, polana mon ngènjhâb ka ana' berrâ' sakonè' ghâridhu. Wa' akopa'. Bhender. San la molè ètanya'aghi, "Anapa nè ma' berrâ', Bâ?" "Anapa? Sapa sè mellè?" Papajungnga ta' peddhâng, iyâ mara. Dâ' remma, iyâ, apa kok kodhu toron, dâ' iyâ. Mellè peddhâng. Dhâddhi ka'dinto. Mangkana eppa' bân embu' ka'dinto mara rabu, bi-kabbhi nè èbâghiyâ mon ka ana', bhender? Coba ana'na empèyan talebbu ghâlem somor, ca'na empèyan langsung alonca'. Coba empèyan talebbu ka somor, ana'na nyarè andhâk. Empèyan dâlâ matè, ana'na ghi' ta' nemmo andhâk. Abit ghâllu ta' nemmo andhâk. Èngghi. Ayo, engko' ta' ceng-oceng jâ. Bu'-embu' nèka mon andi' ana' kènè' sakè' pilek, tarèngè seddhot. Embu'en ghu'-lagghu' mon pilek. Seddhot, seddhot. Bhender? Iyâ, lap dhibi'. Embu'en la po-po'an la ta' bisa madâ' remma. Ghâghâ kalowar ana'na. Hing, apa polè, Bu? Mana, mana bâdâna conto polè. Empèyan ghi' kènè' noro' ka pangajiân. Iyâ, emban bân embu'en. Ngghi, bhender. Pas jân-ojân. Wah, kemmè empèyan. Sampè' becca' kalambhina embu'en. Palèng ghun èko, "Duh, akemmè bân bhingè." Duh, iyâ, nang, nang, jhâ' karèngan, jhâ' karèngan. Lè ta' anu, jhâ' nangès, jhâ' nangès, nang, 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 nang. Pas nangès, nangès. Kè bâgâ jeddhing, kè laèn. Adinna mè' kemmè mono, lho. Ayo, embu'en sè seppo sambi ka pangajiân. Rèbâ bâ kemmè ko' terro tawa. Tè'-bhentèngngaghi, na ontong bân embu'en. Bhender. La, la tao sara' berrâ' jâ, conto ngajhâri bhâi, la. Embiyan nambâ kènè' nyè-nganyè, "Oh, tempe, Bu." Iyâ. Cèng, langsung sapu doang. Iyâ, Ma, makan. Embu'en pangoca'. Ngakana polè. Ngakana polè, Bu. Èdu'aaghi bi' ghulâ kabbhi, ya. Dâr ta' ngalolèya. La, musibah rajâ ngalolè, rè. Adhu, adhu, la. La, la. Kèng bâdâ sè ngajhâk ngalolè ca'-ngoca' mantok. Bâdâ kasus, na'-ana'an tadâ' sè nyander polana eppa'an panèka ècapo' kencing manis. Na'-ana'an tadâ' sè nyander polana embu'en capo' kencing manis. Ternyata sè ngelaporana mattowana eppa'an bân embu'en ternyata mantona. Pèlakan bân ana'na dhibi'. Oh, wah, wah, otabâ jempol. Ta' osa tanya'aghi, jâ' aro parappa'na kejadian, lo. Ana'na tadâ' polana napa? Polana ampon abses. La ana'na. Dhâddhi tako', hi, hi, hi. Aro embu'en jâ' hi, hi. Sampè' dhâng-kadhâng eppa' bân embu' nè sampè' adu'a sanèka, "Ya Allah, ghu-lagghu' mon abdhina la dâpa' matè, jhâ' ta' marepot ka na'-ana'." Aro mènè kèng dâ' remma, tako' ègiri-giri ana' aro. Endâ' la. Ètemmo mon satèya. Ètemmo. Temmo kè-sakè'na. Padâ bânnè tokol telempon atèna, ro. Wah, nangkong. Èko. Mangkana, torè. Sènga' jhâ' dâ'-bidâ'âghi dimma manto, dimma ana'. Adâ' ana' sè palèng bhâghus, adâ' ana' sè palèng jhubâ', la ana'na kabbhi. Aro mon ta' kèngèng proses bân kita, ta' kèra langsung nyo'bul kalowar. Aro bânnè sunggokong. Mon sunggokong anan bâto, aro laèn proses dâri kita. Mon ta' èproses, mon ta' èproses ta' dhâddhi. Sè lakè' rowa proses, sè binè' proses. Aro nang gigir malolo. Parkara bâdâ soghi mèskèn kèng la paparèng dâri Allah, bâdâ remma'a. Ta' osa jâ. Pagghun bâdâ manfaat makè sè ta' andi'. Napa sè ta' andi'? Mon empèyan ghering, sè ajâgâ sè masakè, sè ta' andi'. Sè soghi ta' kèra ajâgâ. Sibuk. Sè soghi bâdâ manfaat kèya. Ajâriyâ sè abiayaè. Iyâ, iyâ, ra. Bâ ta' sala malolo, ro. Seimbang, ro. Dhâddhi sè ta' andi', sè ajâgâ, sè andi', sè abiayaè. Kèng sènga' mon la bârâs, wahai orèng seppo, wahai orèng mattowa. Empèyan pas ngoca', "Ko' mon tadâ' rowa, jâ' anu ko' tadâ' sè majâri." Kènga'è bâdâ sè ajâgâ sebbhut kèya. Sebbhut kèya. Ajâriyâ sara. Dhung ta' tatèdhung. Ghânèka sè la-ngèlaè. Kèng bocor, wa' bâdâ tang ana' sapèla, engko' sampè' dhi'-pandhi'i, wa' tang ana' jhughâ jâ' kompak. Adâ' terros, pas èarghâi. Jârèya dhâng-kadhâng bâ'-abâ'ân sebagai rèng towa, ngajhâri langka, ngajhâri bângal ka ana' poto. Kalabân èdâ'-bidâ'âghi rowa bângal ka rèng towana. Èdingngaghi. Èdingngaghi. Sampèyan mènabi parappa'na sia-sia, angka' tanang sampèyan. Mènta ka Allah. "Ya Allah, pajhâjâ'âghi na'-ana' abdhina." Wis sè nya'-bânnya', jhâ' nya'-bânnya' carèta. Bâdâ iyâ, wè, pajhâjâ'âghi na'-ana' abdhina. San la jhâjâ ana'na sampèyan, sampèyan noro' èangka' dârâjhâddhâ, akhèrra sampèyan noro' molja kèya. Sampèyan molja, èdingngaghi, kabbhi manyemma'a. Lambâ' sè ta' èbâca orèng, ro. Adâ' apa? Èbâca malolo. La biyasa. Dhâddhi sampèyan, sampèyan ta' osa. Abdhina pajhâjâ, pajhâjâ, empon. Abâ' la towa. Tako' kèng parsadhiyâ'ân jhât la karè sakonè'. Ana' apa, Ibu? Na'-ana' abdhina pajhâjâ'âghi kabbhi, pamolja'aghi kabbhi. Ta' kèra abit, bhunten. Anapa? Sampèyan mon parappa'na sia-sia, berarti sampèyan didolimi. Orèng sè èdolimi, du'ana tadâ' sè ètolak bân Allah, langsung ètarèma. Du'aul mazlum mustajab. Adâ' la. Sè kèng, tapè mon enga' nèka, mon ngèng-cengngèngen biyasana, sanna molè ro, ollè anu, ollè pencerahan gitu. Tèmbhâng pagghun aghellâ' malolo pastè ètemmo èssèna ro. La ghellâ' malolo. Apa èssèna pangatur? Pokon, yâ, bâ ollè lebur, jârèya. Yâ, bâ apa kok bhidhâna bân ludruk? Yang terakhir, bukan pa'-empa' kok, nambâna lèma'. Orèng apa rè, yâ? Yang terakhir, bukan la sajhâm, kan? Atanya, yâ, ka sè nyambi jhâm, yu, bân rèng ta' nyambi jhâm. Dârma, Bik? Sajhâm, Bik? Muslim, Muslim. Lim, 1 jam, Lim? Iyâ. Arèya tang YouTuber kabbhi, yo. Nyambi jhâm jârèya, bâ' ta' nyambi. Nyambi pentol palèng bâ'na ghândhâ. Mon can plastik, kocoranya ambi', en mon yo molaè ghândhâ. Iyâ, jhâ' molaè dâri maghrib, kan tella rot-corot kan, ta' Bu? Wis, sè terakhir, aul ya ada ya haqqin. Kaangghuy alaksana'aghi hak. Hak kawâjibhânna abâ' ka rèng towa kan adu'aaghi. Mon bâdâ orèng atanya, "Siapakah anak soleh itu?" Jawabnya sèttong, "Anak soleh adalah anak yang selalu mendoakan kedua orang tuanya." La, ta' osa, ta' osa abâ' wet-wet. Anak yang alim, anak yang, wah, lajâng ghâllu. Anak yang selalu mendoakan orang tuanya. Dalilnya mana? "Aw waladin shalihin yad'u lahu." Anak yang soleh selalu mendoakan orang tuanya. Ya, du'a, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Arowa jhâ' ajhârraghi ka ana' malolo, baca dhibi'. Ana'na malolo, doa ana' soleh. Eppa'na ta' maca, berarti eppa'na ta' soleh. Ana'na sè soleh. Mangkana sampè' ulama adhâbu sanèka, dhâbuna ulama, "Man qara'a," sapa orèng sè maca, "ba'dal maktubah," samarèna solat, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," khamsa marrat, lèma kalè, "kutiba barran liwalidayhi," maka ghânèka ècatet orèng ghânèka ngabdi ka rèng seppo duwâ'na. Mangkana sampè' ulama bâdâ kèyaè sè adhâbu, sebelum sokona èbâli', Kan dâ' iyâ mon tahiyat, iyâ. Ya kan melkoda iyâ masa ngoncor dâ' iyâ, iyâ. Ya ta' tao mon kèng nyok-nyok. Sene. Sebelum èpelkot, sampèyan maca, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya." Sè nomer lèma', pas kenna'in, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Apa manfaatna? Sèttong. Na'-ana'na sampèyan jhâ' pon èjhâng-palanjhâng omor. È ka'emma sampèyan mangghi kètab Kè Musleh, Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah. Dua, sampèyan bhâkal ètoro'a bân na'-ana' potona, na' potona bhâghus ka sampèyan. Adhâsar ponapa? "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Pabhâghus bân ka para bângaseppona, na' potona bân pagghun bhâghus ka bâ'na. Lèma' bâcana. Kèng sè nomer tello' nèka. Mon laènna ghuru para' padâ. Kèng sè para' sè nomer tello' napa? Husulul aulad. Ca'èpon na'-ana' nèka, insyaallah sampèyan sè ta' èkabâri andi' ana', sampèyan mon maca'an ghânèka, insyaallah, insyaallah, ghi' bâdâ arepan ngandung. Bâ, sampèyan mon ta' andi' ana', kok. Kah, mon èbâdâin. Husulul aulad, ana' sampèyan punya. Mergi, ro. Bâ, ana', kok makè mergi? Mon sampèyan andi' ana' 10 hafal Qur'an kabbhi. Sala hafal Qur'an kabbhi, pas lem-alem kabbhi. Sala lem-alem kabbhi, pas dhâddhi ana' saleh-saleha kabbhi. Makè 20 mayu. Makè, bâkal èngghi kan? Makè 23 mayu. È Pamekasan nèka bâdâ kèyaè. Ghi' bâdâ sowarghâna mangkèn. Ghi' bâdâ, ghi' odi', sehat mangkèn. Lan moghâ ghi' lanjhâng omor. Kiai Haji Abdul Hamid Mannan. Beliau ka'dinto andi' tarètan, ponapa 23, 24 sè. Dâri ummi sèttong. Arèya dhâddhi kèyaè kabbhi. Andi' pesantren kabbhi. Oh, kobâsana, yâ. Lah, jârèya, bâ' andi' biyasana rè. Arè pangoca' ta' nèng tèro, iko. Apana sè ta' nèng tèro, yu? Polana sampèyan rèng biyasa. Bhender. Ghellâ' non, embu' ghulâ nè buta huruf, yu. Bapa' ghulâ rèng biyasa, bapa' ghulâ nè lo bânnya'. Lo bânnya' tu lo ulu aèng, ro. Pa' kampong, eppa' ghulâ nyaman Munasik, pas èkoca' pa' kampong Munasik. Embu' ghulâ nè rèng biyasa. Èngghi, no. Tapè makè buta huruf, karena berdoa kepada Allah, berusaha kepada Allah, lahir Musleh, yu. Bukan iyâ, kè? Apa èngghi? Ay. Anyar Musleh sè dhâddhi kèyaè rèya. Anyar. Kèng ollè ngampong ka bu' nyaè. Heeh. Dhâddhi koca' lora polana nongko' ka nyaè, ro. Cè' ghâdhi-ghâdhi. Mon binè ghulâ cè' pottrana kèyaè. Sanèka lho, aku bukan siapa-siapa. Èngghi, ghulâ nè zero, nol, kosong. Ya, ya, bâs dâri dimman ta' bisa, ro, jâ. Ya, bâs dâri dhunnya ta' andi'. Ya, bâs dâri nasab ta' bernasab. Ya, bâs dâri, duh, apa ta' ètemmo, ro, jâ. Ya, jâ, alèm pas-pasan. Kèng ghun nèka ngampong. Anapa? Du'ana rèng seppo. Du'ana embu', du'ana eppa'. Jhâ' ngoca' ta' nèng tèro. Ta' nèng tèro. Bâdâ majalah, apa nèng sarang, yâ, sarang, yâ. Bâdâ majalah. Bâdâ orèng binè' terro mondhugghâ. Terro? Bapa'na bân embu'na sobung omor. Adâ' ta' dhâddhi mondhuk. Pas ngoca', "Engko' sè wa'-towana tang ana' kodhu mondhuk kabbhi, kaulâ engko' ta' bisa mondhuk." Awam ghânèka, yâ. Kaulâ maca majalah, awam. Akhèrra mamondhuk ana'. Lakèna matè, Pak. Dhi-budhina bhâi ècapo' kencing manis. Lemah dia. Bi' orèng tatangghâna bhâi ngoca', "Apa bâ'na ma' cè' maksana mamondhuk pa' ambu? Adâ' lakèna bâ'na, bâ'na salalu kencing manis ngajhâri pa' ambu. Dinah malè nolongè bâ'na. Dinah, èpamarè yâ bâ'na ko'. Ko' makè kapatè dâ' masalah." Apa yang terjadi? Pottrana papènto' andi' pesantren kabbhi. Mara ngoca' ta' nèng tèro polè. Embiyan torè malè andi' semangat, ro. Bâdâ polè bekasan, Bangkalan. Kè Kholil Yasin. Èngghi asli, kasan. Bapa' ibun, kèng kadhâng-kadhâng andi' ghâjâ, Guru. Ghulâ ponakan Salman Khan sè kodhu. Pola neppa'na ghulâ nyama Marikan nèka. Ya sudahlah, ndak usah mikir itu. Alangkong, alangkong. Lèsanna sampèyan nèka jhâ' bân-sombân, bânta-bânta napa-napa. Orang langsung tembus langit itu, mon di lembur. Terus. Bâdâ na'-kana' mellè'. Akhèrra dhâddhi ulama besar neng Mekah Madinah, dhâddhi imam neng Mekah Madinah. Mellè', kèng pon banget, Pak. Dina bânnya' makè mellè' bân dhâddhi imam neng Masjidil Haram. Sapa? Syekh Abdurrahman Sudais. Sesuara kini ini, keluar dhâddhi ketua takmir ya saking kantor. Sè takmir dari dua tempat haram ini. Mon dhâbuna Abdurrahman As-Sudais ghuru apa imaman, yâ lè, yâ lè. Buktèna napa? È Madinah ghuru lambâ' terdâ, Pak. Ghuru lambâ' mon maso' dâri pintu, dâri salah satu pintu. Nèka. Dâri salah satu pintu, ka'dinto loros bân astana Kanjeng Nabi, ghânèka lambâ' bâdâ paimaman di lao'. Bâdâ paimaman. Ghânèka bâktona satu ketika, beliau Abdurrahman As-Sudais ngimami, pas mundur. Mangkèn mundur imam kassa'. È ka'dinto khusus untuk aziarah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka sè nantowaghi Abdurrahman As-Sudais, sè lambâ' mellèr, jadi pernah tana' polana bâdâ tamoy. Tamoy para' dâtengnga, nasè' la messa' kabbhi, paèngallaghi abu ibu jebus nèka. Kèng embu'na dâ' ngoca', "Duh, Ummi dâtengnga tamoy. Iyâ la tamoy dâteng. Iyâ la kassa'-kassa', amaèn kassa'. Bhender dhâddhiyâ imam è Masjidil Haram." Segitu. Mon ghulâ bân, aduh. Entek pentong dâin bân kong. Mata la bengka bencong. Bengka bencong è kowa. Ah, matè ongghu, pas nangès. Sia. Sènga', èdingngaghi, "Innal bala muwakkalun bil mantiq." Musibah nèka rata-rata gara-gara bânta. Nèka carètana. Nèka, Kèyaè, ajunan kan mèreng, Kèyaè. Bhunten, bâkto ka compo' nèka, kaulâ kan di compo' nèka bâjâtèn. Beliau hadir. Kaulâ diharap bahwa pengajian jam kedua bâri'. Kaulâ mator ka Cak Khotib, nelpon. Kan nelpon lagi? Nelpon. Tlogosari kol bârâmpa, Cak Khotib? Ba'da maghrib, yâ. Ba'da maghrib. Kuh, ma' cora' ta' nodot, jâ' kan? Ghulâ polana dâri Tiris. Satengnga sanga' pola ghi. Oh, èngghi. Ternyata ghulâ ceppet dhuli dâpa', mangkat ba'da maghrib. Ghulâ paongghâ satengnga sanga' ongghu. Jâ' ghulâ dâri bâbâ, dâri Bondowoso ta' ojhân, jâ' ghân pakèsan maghrib. Pas satengnga sanga' ongghu. Calon Musleh polana ngoca', "Pola bhunten, tako' ta' nodot ghulâ satengnga sanga' ghi." Èngghi can Cak Khotib. Cak Khotib ngonè'è ghulâ. Polè ba'da maghrib. Malè dhuli molaè kanto malè bâri'. Apa yang terjadi? Tèyèdini bân Allah. Musleh polana sè ngoca' satengnga sanga'. Gara-gara calon Musleh. Ojhân, Pak. Èpaongghâ satengnga sanga' ongghu. Nyala'aghi Allah. Jâ' Musleh sè ngoca'. Mangkana, "Innal bala muwakkalun bil mantiq." Masalah nèka ternyata sering terjadi gara-gara kata-kata. Berhati-hatilah bila mana berkata-kata. Hei, waspadalah. Coba, sampèyan nèka dhâbu nèka mon abhânta man-nyaman bhâi, la jhâ' ta' nyaman, roja. Dhâddhi, pas ngoca' apa? Mon bâdâ sè ngoca', "Porkelap," sènga' mè' tapor ongghu. Sè ngoca' porkelap malolo. Tako' dâlâi pèrang bân malaèkat, pejjhendhâr ongghu rè bhiko. Sè ngoca', "Darsogi," kan? Enjâ'. Iyâ, iyâ, Darsogi, iyâ. Darsogi, enjâ'. Asompang ghu Darsogi, dimma nemmo? Ghâbây dhibi', ghâbây dhibi'. Nyaman ghâbây dhibi'. Kèng ghâbâyân ngangghuy sè nyaman ngakènè. Darsogi, yâ, ra? Dâ' iyâ. Ko' terros sehat, ra, dia. Jhâ' ènto kadhâng mèyan ma' ngoca', "Oh, mon sapanèka, ya Allah, awan matè." Sènga' matè. Sènga' matè, tolos, tolos, tahlilan, Pak. Ta' mon kèyaè pastè ètahlillaghi bân pastè èyaholen, jhâ' bâdâ santrèn. Mon bâ-abâ'ân bellun tanto èyaholen. Ma' bisa, kè? Mon marè sèbu nya'-bânnya'an bersè, pas dâ' apa dâ' budi. Pas ghun salang sangkar, can kaka' pola alè' mabâdâ, can alè' pola kaka'. Yâ tolos dâ' apa? Jhâ' la pola. Ternyata pas ta' teppa' ka polana. Akhèrra napa ana'na? Bânnè pola pas yang terjadi. Pas ala pola. Nèkè. Kol 12, ambu malem rè, arèya bânnè pangajiân tahajjud rè, yu. Bu korang 20 mennit, 12, Kèyaè. Bilang, "Ambu, enjâ'." Ya. Demikian yang bisa saya sampaikan. Walaupun dirimu gigir, diriku pagghun toron, karena tenaga diriku sudah terbatas. Ampon, saka'dinto korang bân langkong nyo'on sapora, malar moghâ ètarèma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kita nyanyi kanè kowa. È dimma engko' toman mon apidato anyanyi, bân ma' lopot malolo bâ'na. Teppa' ka alumni pappa'an ta' kaè ongghu bân. Kèyaè soro anyanyi. La ilaha illallah. Nèser ka nyaè. Andi' santrè anyanyian. Saka'dinto apa mator? Terros ponapa kèng acara tadâ'? Langsung marhaban. Du'a. Du'a. Pelkot-pelkot jhâ' èngonjhur-ngonjhur dâjâ, ètèrèt bân malaèkat bân marèna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات هدية واصلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وخاصة إلى جميع مشايخنا الذين إذا ذكرت أسماؤهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأعل درجاتهم في الجنة، وأعل درجاتهم في الجنة، وأعل درجاتهم في الجنة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.